uutisia Nivealta. Uudet Volume Sensation hiustenhoito- ja muotoilutuotteet sekä Nivea Style Infusion System tuuheuttavat ja kohottavat hiuksia. Tuloksena tuplasti tuuheammat ja upean tuntuiset hiukset. Uusi Nivea Volume Sensation tuotesarja, koska kauneus on vakuuttavuutta. Kuidas hooldada värvitud juukseid? Tõestatud lahendus Nivealt. Kaunis juuksetoon, aga värvimine kahjustab juukseid. Sa pead neid hooldama. Nivea Color šampoon ja balsam makadaamiaõliga tugevdab juukseid igal pesukorral. Nii et värv püsib ja juuksed on terved. Värvitud terved. Kaunis. Nivea Color šampoon ja balsam. Värvitud terved ja kaunid juuksed iga pesukorraga.